So today is the, oh, over here? Yeah. Use this one as well. Okay, so today we celebrate the grand opening of NWTL department store in Dili, in Timor Plaza. So this started from the Timor Plaza construction, where they built a world-class building to introduce, to hope that we get a new experience store into this area. So that is where our team has conceptualized and came up with a design with our partners, vendors, and it took us almost 15 months to realize this project. Okay, so the department store we have, firstly, we have under the two companies, Phone House and TL Sports. So in Phone House, we have Samsung, full Samsung ecosystem, from mobile phones to television and to appliances. And we also have a new brand like Lenovo and Logitech. Okay, so the company NWTL started in 2012. So it has been here for 12 years. And we started from selling mobile phones, Samsung mobile phones, and also in sporting goods and fashion lifestyles. Okay, so we have 150 staff members working for NWTL Group, and 90% of our workforce is Timorese nationals. Okay, so we have a grand prize draw. So the first top three prizes are fly to Bali for two, and we have a Samsung Fold 5, and also the third prize is a motorbike. And there are actually more consolation prizes as well. Today is the first day, the grand opening. So we started today, officially trading today. Primeiru, ha'u hakarak agradese ba kompañia tanba bele loka ona kampu traballu mai ita timoroan barak maka servisu iha ne'e. Ami iha staff iha ne'e, ami hamutuk 28 orang, ne'ebé ami agradese tebes tanba ho kompañia ida-ne'e nia prezensa iha ita-nia rain Timor, bele loka oportunidade ba timoroan barak maka hetan servisu. Ida-ne'e buat pozitivu ida ne'ebé hakarak atu, hanesan timoroan hakarak agradese ba kompañia ne'ebé loka estabelese iha ita-nia rain. Ya, agora daudaun ami-nia kompañia ida NWTL agora daudaun. Nia estabelese mós iha distritu seluk hanesan iha Baucau, hanesan mensiona iha Baucau. Iha ne'ebá ami-nia loja ida TL Sport mós ida estabelese ona iha Baucau. Ne'ebé espera katak iha futuru mai sira sei loka tan iha distritu seluk para hodi bele kria tan kampu traballu ba timoroan barak. Katak ita kontente ho servisu? Sin, ha'u kontente ho servisu ne'e tanba bele sustenta ha'u-nia nesesidade i mós bele sustenta família iha. Ida-ne'e ami-nia saláriu, ne'e konfidensiál ami-nian, ne'e ami labele share tanba ne'e ami-nia konfidensiál, ya. Ida-ne'e. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.